Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 7, versikulo 13. Katno saan ang mamati ti asawa ti Kristiyano a babae, ngam mayat nga agtuloy da nga agtipon, saan kuma nga isina ti babae. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kanbya. At datan itruangan ti balay mi. Umay ka, sumraktan, Mitsol. Mabainak, Roda. Anya ko mangay ti pagbainam. Umay kan tayam-am mo kakadamamakan papa. Sige, sumarunuakan ka. Sino ti kadwam, Roda? Mama, iso ni Mitsol. Kaayan-ayat ko. Agka-opisinaan kami adwa. Roda, saan man atila pakikuy-kuyugam? Ha? Mama. Diyak kayat day ta lalaki para kan ka. Mitsol, mababainak iti naramid ni mamakan ka. Di na kaya tiinam para kan ka? Siya kung tagkid daw iti pasensya. Di kagtanag. Maawatak tiinam, Roda. Ang yamanak no kasta, Mitsol. Inam day jay. Pudno, ngam saan arumbang apakibyangan na ti karbangak. Ay-ayatan ka, Roda. Nga uray anyapay ti mapaspasamak. Mitsol. Roda! Roda! Rumuar ka dita silid mo, tamamigat tayon. Saan ka mabisin, Mama? Anya ka kadi? Agkulkulong ka kadilatan dita. Baybay ang daklatan dito eh. Da kayo latan timangan kan ni Papa. Mala, makamu ka no di mo kaya timangan. Day takit din agkulkulong dita silid mo tar aramidam. Ayan ni Roda. Mamigatan, saan ka no amabisin ti anak ta? Saan mo ta sigud agas ta ti anak ta? Ay, patyak nagpasugnod ay jay. Anya? Agas ba't ngamin? Taim parupam iti kayan ayat na. Asaan mo kaya? Siyempre, nasaktan tirik na iting bagam. Diyak kayat ni Metsol. Gaputamok no asino dagiti dadakkel na. Anya? Di mo amok? Saan amamati dagiti dadakkel na iti Diyos? Saan da akas kada tayo, anamati ka nagdaydayaw iti Diyos? Agdaydayaw iti Diyos? Angam kastamat ti aramid mo? Romy. Ay na, tiyanda. Uray no di mo kayat ti tao. Saan mo mat nga iparupa Masurunak lang amin. Kayat ko, kapamatyan tayo matlaang ti pakiasawaan ti anak ta. Kasano ngay daytan, pare? Saan da ka kayat? Mariribukan na nga, Rod. Pudno asan at Kristiyano dagiti dadakkel ko. Ngem makunak anasaya at mati panang padakkel da kanyak. Ay, mabit lang Lukatag da ito'y arak. Ta, ginom ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, dagas ka di ti agayat. Itikas kini Roda, pare. Anya kumangay ti dagas na. Kat ay ayatamat. Siyak ngamin tay kunada awan woman man no agayat, pare. Nukas na nga, Rod. Saan ka sumuko? Saan mat nga ti inana ti kadanam no bilang? Sa bagay, husto ka, pare. Anya ka kadirod. Aldawan, ngem nakaida ka din dita sofa. Apay ka di, Mama. Aldaw ti Domingo ita. Mapantayo makimisa. Sa anak nga umay ita, Mama. Masadutak. Anya? Maturugak laangan. Gapulang taimbagak ajak kayat ni Mitsol aparakan ka. Kastakit din ti pakpakita mita kanya. Mama. Tiag sadot-sadot. Ala, bumangon kakit diditan, taintay makimisa.
Tiyanda, siyak ti madanagan iti aramidan ni Roda. Romy, Panagkuna ka, talaga nga ay ayatan na day di amit sol. Isu ati makuna ka. Palubusa mo ti anak ta, no isu ti kayat na. anya? Awan ti mabalin mo, no isu ti kayat na. Ngam, Romy, Amok ti kayat mo asawan, tiyanda. Ngam adaditaan. Paritam aya, no talaga nga agin inayat da. No para kanya ka. Nasaysayaat, no agkalaysadan. Isumit lang nga ako'y kuyog dadwa. anya? Roda, makiwin naswaskan iti dayjay amitsol. Anya? Saan ang mabalin, mama? Ay ayatak ni Mitsol. Di kalakat nakapilin iti pakiayan ayatam asaan aday jay alalaki. Apay ngamin ang makibibiyang kayo iti lalaki nga ayatak. Gapo tadyak kayat. No mabalin, agikat kan iti trabahom, tagbiro kalangan iti sabali. Anya? Pagikatendak pa yan iti trabaho? Saan ang mabalin, mama? Tapno agin nadayo kayon iti dayjay amitsol. Husto daytan, Roda. Umay kakit din, tagkuyog ta ama pa nag-lunch. Pangaldawan. Saan ka kadian nagbalon ita, Mitsol? Ang damat kit di balon ko ngayon na po eh. Awan si Dag. O sige, intangarudan mangal daw. Ang sikat itaya, awan kwartak ita. Sure. No siyak tinagawis, siyak nga ron ti agbayad. Thank you, Mitsol. Siyak tumat inton maminsan. Kaya't ko nga kalaysat ako man iti mapiit, Roda. Anya? Amo ka di na kaya ti inam aparaken ka. Ngam ay ayaten ka. Kasta akmutkan ka, Mitsol. May hatak iti imbagam. Ngam, ni mama ti parikot. No ni papa, awan parikot. Umayak to man na nagpasyari di balayo. Anya? Saan ka amabutan ka ni mama? Gapukan ka, Roda. Iturturid ko. Si kagayam ti kaayan ayat ti anak ko, Mitsol. Wen tatay. Amo ka din dagiti dadakkel mo ti relasyon yu iti anak ko. Wen tatay. Idi pa'y laing nga amudan ti amin. May papankada kami kini Roda. Nukas nga Rod. Anya pa'y laang ti ururayin yu. Agkalaysa kayon iti anak ko. Kinapudno na. Kasta talaga ti plano mi, tatay. Ibagam ka dagiti dadakkel mo. Ano mabalin? Agkalaysa kayon ka ni Roda iti kabiitan a panawan. Wen, tatay. Anya kamatan, Romeo. Amom ajak kayat dayjay amitsol. Ay na, tiyanda. Kasayaatan nga kalaysadan. Ngam ti agkuyukuyog dalaeng. Nagruna, kat babae ti anak mo. Ha! Makapasuron ti kastoy abiyag. Ay, uray pilyam, ti kayat mo apakiasawaan ti anak mo. No di na mat kayat, awan matlat maaramidam. Anya pa'y ngay nga, Rod. Ang kalaysada, tanalpas mo mat nga imbagan. Pare, agkalaysa kayo gaya man kan ni Roda iti mabit. Wen pare, kamaudyanan na. May kalaysak matlaangan ti ayatek. Sigurado, ngayon ton agasawa kayon ket ibaga ti katugangam. Amasapul akanayon kayo amapan iti simbaan tapno makimisa. Diyan mo, ngam saan man na deta ti pagsaritaan ta. Ti bagak itakin ka, ket sika ti agbalin a best man ko. Uy! Ay katuna! Kayat ko dayta, basta sika. Agyamanak, pare Roy. Madlaw ko asa na kayat ni mama ti makilangan kanyak, Roda. Bay amlatan ni mama no di na kayat ti makisango kadata amangan. Mangan takit nin,
ta mapantag trabaho. Ha, sige. Gapukan ka. Ano sakti amin? Sana bale, italaang daytoy. Inton malpaston ti balay ta nga ipapaaramid ta. Suminatan ton. Sa bagay. Yawat mo man dahi ta, ashtray. Ide pa kung dahi ti sigarilyo, sakbay amanganta. Oh, at Anyamot day tang angot ti sigarilyon! Ni mamam. umakar kamin iti kabarbaro abalay a papaaramid mi, papa. Anya, kat no saan sapay matanalpas. Agganat mo't ngamit ti asawak, asumina kamin iti pagyanan. Ala, adda kada kayo dayta, anak ko. Husto matkit di, no sumina da nga agasawa. Tiyanda, Diyak kayat akabalay ti tao ngawan panamati na iti Diyos. mapabasol mo nga ron ti manugang mo. Kat inosente, iti kakasta abanag. Day takot ti diyak kayat kan karomi. Kon kontraon nak akanayon. Ay na, tiyanda. Kasano? Kat sabalin sa mo tinadalan ti turturungam. Anya? Awan tinasayaat nga ibunga ti kasta nga aramid mo. Tinasayaat, awisem ti manugang ta, amapan iti simbaan. Anya ti aramiden tayo diti uneg ti simbaan, Roda. Siyempre, makimisa. Dumngag iti palawag ni Apo Padi. Sorry Italaang nga minasumra ka kiti simbaan. No kasta, amom nga rod itan. Wen, kat desidido ak amangam mo, gapukan ka, Roda. Kumusta kayo ni iti asawam, Roda? Maya, Cherry. Kinapudno na. May saitan nga aktibo ijay simbaan. Oh, di nasayaat. Sana all ako nada. Ay, kaasi ti Diyos. Uray no saan akay kayat ni mama. Kayat nakmatlat ta. Ken, dangdanggayan nak iti anyaman nga aramida. Day tati mayat. Siga, kaano mat nga iti kalay sayo kan ni Roy? Ay, mabayag pa, friend. Oh, at titiginatan ko asigarilyo. Ha? Inggatangan nak iti sigarilyo? Wen, kasla nga minsaan ka agimatang. Talaga saan ako nagimatang. Takayat ko aliklikan itanti ag sigarilyo. Ha? Naamiris ko nga awan tinasayat nga itdentibisyo kanyak. Pudno ti kunada. Prevention is better than cure. Talaga? Ay na. Sursurwak man itati agbalin a good boy. No, mabalin Ay kat mabalin Apay kit din asaan ngay. Nagsayaatan, tasaan kan nga ag sigarilyo. Cherry, umay ko man isukat da ito may sakaha a sigarilyo iti may sa soft drink and cookies. No, mabalin. Ay, kat mabalin amanong. Apay, di mon kayat dayta? Narigat no abuswan ti bagay. Agunget ni Apo Diyos. Kasta, kat no dayta ti kayat mo. Idijak pa'y nasursuro ti sasao ti Diyos. Ang amita, naamuak arumbang nga iwanan tayo ti salun at tayo. Sa bagay, husto kay ti dayta nga imbagam. Alan, sukatan man nga ro daytohin. O sige, awan na nyaman na. Mabiit lang, taikang ka. May niroda dito'y balay, ngam saan nakaanadanon. Anya timbaga na kan ka. Mapantakan o ije balay da, tagpapartida iti may sa ababoy. Si kalaangan ti mapanno kayat mo. Sa anak nga umay. Apay, di mo amo. Mabunyagan ita ni Mitsol. Ha? Isu ang mapanta, ta sigurado adamagan data. Ay, kasla mabainak iti manugang ta, lakay. Mabain ka ita. Gaputa di mo ninamnama ang mabunyagan ni Mitsol. Ay na, tiyanda. Til mo naman tibain mo. Rumbang kidi ang maragsakan ka.
Metsol, anak. Pakawadan na kumakadag iti matingay pakpakitakan ka. Wano sinasaok, idikan ka. Awan day jayan kanyak, mama. Napakawan kayon, idipay. Agyaman na akbarok. Agyaman na kan ka. Awan anyaman na, mama. Kinapudno na. Agyam-yaman akmet kada kayo. Tababaan iti nararamid, ken imbagbagayo idi. Nakarito'y riknak nga umasidag iti Diyos. Tapno agsuki matak. Ket adtoy, naawatakon. Iswa naawis ti riknak, ama inayon kada kayo. Tapno agmaymay sa tayon. Ay na, maragsakan ak unay iti dayta nga imbagam, Metsol, anak. Wen, agmaymay sa tayo. Nupay adda kayo kiniroda iti adayo. Nga ayan ti trabaho iyo. Ket, agyaman ak mama. Tamaawat dakon amanugang yo. Launay, anak ko. Tinapudno nga ayat, bendisyonan ti Dios. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Roma Kapitulo 6, versikulo 23. Tapatay ti supapak ti basol, ngambiyag nga agnanayon ti isago ti Dios, gapo iti panakikaykay sa tayo kani Kristo Jesus nga apo tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Bakit nagsakak manan ni Tahela? Gaputa kadwa ka. Ay-ayatan ka unay. Kasta Ahmad, Gabriel. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko. Basta si katikado. Kuma, saanin nga agpatingga ti kastoy a kinaragsak ta. Tila ang pagdanagak, kati asawa. Amangan no agprobokar, numaamuan na ti panagkuy-kuyog ta. Kan tinabukal a relasyon ta. Di nan tumabalin nga aramidan ti kasta. Si kaitan tay ayata. Kan may sa, nagsina kamin. Kat nagsarita kamin may papanitiday na. Iso nga awanan bibiyang na, no addaman na bukal a relasyon ta. Kan ilimod tapay lang day abanag kita. Ibagatan tulangan, intun agpadatan anak kasagana. Sige nga, Rod. Kasta ti aramidan ta. At iti kapim nanang, agkape kayo pa'y. Agyaman na, anak ko. Ang gayam, anya ti gagarayo. Apay nga imay kayo dito pagababangak. Talaga nga ingagarak ti umay ita ditoy. Gaputa na patag ti ibagakan ka. Anya ka di dayta, ibagayulatan. Namuak ti panakirelasyon mo kano ni Ella. Pudno ka day. Ay na, saan napudno dayta, nanang? Saan kayo ngamin abasta mamatilatan kadagiti maipadpadamag kada kayo? Sapay la kumanga raw. Tapudno ti ibagbagam. Gaputa saan arumbang amaadaan kayo iti relasyon. Gaputa da asawa na. Wan ka di, nanang. Di kayo madanagan. Amok ter aramidak. Manong Gabriel, nasaya at tanadanon ka dito kaseram. Napatag ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya dayta. Ibagamon, tani, agap apuraak. Amangan numaladawak iti opisina. Manong, di nakliklikan. Kayat ko lang apon kan. Nupudno nga adda relasyon nyo kan ni Ella nga ipag ko. Asino tinang ibaga iti daytakan ka, Risa? Saanan ang masapol nga ibagak no asino?
Song batam ti damdamagak. Awan kinapudno tinadamag mo. Saan kayo latan amamati kadagiti sasaon dagiti chismosa? Pangngaasim kumamat, Manong Gabriel. Asawa ti kabsat ko an ni Lester ni Ella. Ken maysa, adda maysa nga anak da. No pay saan da ngagdenden na ita, mamati ak amabalin pay amaurnos ti maipapan kadakwada. Ay, kas itinakunakon. Saan kayo abasta mamati kadagiti mangmangagyo, maipapan kada kami kiniela. Ngam, apay kadi amasikuran kayo? Idin to taim palubos yung matan nga agsinada. Kas na ibagak matan itay, mabalinda pay nga urunusan ti relasyon da. No lakit di, taawan ti mangdagdag iti di da pagkinkin na awatan. Anya ti kunam, love. Imay ni Riza ijay boarding house mo? Kat kinumprontar na ka? Wan Ella. Ay, naamuan na ti relasyon ta. Kat binalagan na nga daywan ka. Gapot ang mabalin pa'y kano ama urnos ti relasyon yu iti kapsat na. Di da amu ti bagbagada. Di da lang amin amu ti pudno a sitwasyon mi. Iso analakada lang nga ibaga ti kasta. Ay ayatan ka unay Ella. Kat sa anak nga umanugot, apag sinaan data. Saan to ang mapasamak dayta? Si kaitan ti ay ayatak. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Manakibiyang da ngamin unay. Awanan bibiyang da, gaputa saan kami matan nga agdandan na kin ni Lester, akabsat na. Ne, apay akas tati panangkit kitam kanyak Danilo. Kaslad da kayat mong ibaga. Talaga, adda. Amom ka diyan nakita kayo manan kiniela iti kalman. Katanyan, kaslad da kayo umatan ti agasawa. Tapno ibagak ka. Da kami itan ti agpimpinatag ka ni Ella. Kat awan to apulos ti makapagsina kada kami. Kan may saan damutan nga agdenden na iti asawa na? Anyan ti kasta nga raramidan pari Gabriel. Abay, kaya't mo nga da marakrak a pamilya, gapu iti kasta nga ramid yaw. Awan mabalin ko no kasta ti panagkunam. Basta, agpimpin na tag kami kan ni Ella, kat ilaban mi dayta. Agpanunot ka kidi paray, sana na sa ati kasta, basol ti relasyon nyo kini Ella. Uray pa yan niya ti ibagbagayo, saan kaming agsina kan ni Ella. Gaputa agpimpin na tag kami. Adda kayo mat nga agkabsat. Anya ti ibagayo, Lester, Riza. Nananita, kaya't mila damagan, nupod nung agdandan ng Daela kan Gabriel nga anak yo. Saan nakakonsinti daw? Ngam ti ambo, kat saan damat nga agdandan na. Gaputa agduma mati pagnana udanda. Nakitak idaan nagawid iti maymay sa abalay, nana. Saan amabalin ang nagbiddutak? Ala, bayan nyo tapon kag no pudno ti atapyo. Ay saanak nga umanugot no bilang pudno ti atapyo. Agyaman kami nana. Uray saan kami ngagdandan na kiniela itay. Ngam adda ti anak mi arumbang apangibaw ingan na iti atensyon na. Kan maysa, mabalin pa'y mat nga urnusan nyo ti relasyon nyo, no kayat yo, Manong Lester. Jak kanunungan ti madi nga aramid. Iso amapan kupon ka no podno ti bagbagayo. Kat bagbagaak ni Gabriel nga anak ko. Awan na anay aragsak no agtultuloy ti madi nga aramid. Lester, anya ti aramidam dito eh? Ella, mabalin ka ding agsarita ta. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta. No ti anak ta ti pampanunutam. Di kagdanag. Jak ipaidam kan ka. Nawaya ka amapan mangkita kan kwa na. Urnusan ta ko man ti may papan ka data. Amumat nga ayatan ka pailang nga aging gaita. Pasensya kan, Lester. Ngam saan kan nga ayatan. Ni Gabriel itan ti ayatan. No kasta. Pudno ti mangmangag ko. May papan kada kayo kini Gabriel. Amo ka saan akon ang makapaglibakan ka. Iso nga klona.
Adda na bukal a relasyon mi ken ni Gabriel. Ket da kami itan tagpinpin natin. Amok anak ko laapan lang ti panunot mo. Gaputasan tan ngagdandan na ita. Gampangasim ko ma. Ipagpagapumla ko man iti anak ta. Agpanunot ka na imbag. Anya? Saan apod no dayta, Lester? Pangasim, pumanokan. Awan matla ang nasaya at apagbanagan daytoy asaritaan ta. Anya ti kunhang lab. Masikog ka. Well, love, aginawa kon. Kat sikat ti ama ti sikog ko. Ay na, nakaragrag sa kaklaunay. Kat gapo iti dayta. Agnata nga rudan. Para iti agbalintong anak ta. Sikat ti makaam mo. Ngam, Gabriel. Oh, apay kalat ang nagliday ka. Adda ka di parikot. Kasla makarik na ak itiliday. Ken pan nakakonsensya. Gaputapod no timbaga ni Lester. Nadagsan abasol ti relasyon ta. Nga magpimpin na tagta. Kan may sa addan ton anak ta. Isu apo na sa monte anyaman amarikrik na mita. Agdanata, tapno addan tumabangunan nga ama ti anak ta. Sige, sikat ti makam mo. No dayta ti kayat mo, Gabriel. Talaga gayam nga intultuloy yo ti dakas a relasyon yaw, Gabriel, Ella. Talaga gayam anagdan na kayon. Kuha na nang. Apay adiwin pa kamo nga umay kayo. Anya launay ayat kinayat mo iti dayta a babae. Apay asaan ka adom ngag iti pamagbaga, anak ko. Da kami itan ti agin inayat na Anita. Kan maysa, nagsina kaming kin ni Lester. Isu nga awanin ti parikot, nga uray agden na kaming kin ni Gabriel. Minamaag dayta a panagrasrason nyo adwa. Ay laglagi Ella. Ada anak yu kan ni Lester. Orno sa inyo kid ti relasyon nyo nga agasawa para iti anak yaw. Saanan na mabalin nanang. Aginaw ni Ella, katsyak ti ama ti sigug na. Anya? Ay anak ko, pangaasim ko ma. Isardeng yon ti kastoy ng araramidon nyo. Agbas-basol kayo laeng. Laglagi pa nyo at ibasol, kat patay ti supapak na. Kasano kayo nga agragsak, no saan mat anatal na ti panunot yo? Pangasim ko mananang. Di da kamin pakibyangan iti daytoy abanag. Sana mabali na sana ka makibiyang. Waswasan yon ti relasyon nyo. Sakbay amaladaw ti amen. Diyos ko, abay akastay tinaaramid ko. Kasano agpay ang makaakal iti daytoy ang sitwasyon. Ella. Nay, abang agsangsangit ka. Adda ka di madi amarikrik nam. Ay, umay ka, ipang ka di ospital. Amangan kidimat, no dadakas ang mapasamak iti anak mo. Makonkonsensya ak, Gabriel. Kinasarita anak ni Lester itay. Kat nakita ti anak mi. Masyanak gaputag sangsangit. Kaya't na amabukal kami manan kas may sa pamilya. Ngam kasano pa'y amapasamak dayta. At adda ako ni ti kastoy a sitwasyon. Apay akas tamot ang tibagbaga, Ella. Kaya't mo ka di asawan. Awas-wasan sang ti relasyon ta. Anya nga rod taramidan ta ita. Itultuloy ta kadilat ta ti minamaag a relasyon ta. Ella. Kasla jakon kabaalan alabanan ti konsensya. Diyak kaya tagbalin ama naging bubukod. Apay, saan ka kadi ang makarik na iti pan nakakonsensya? Numan pa'y jak pa'y lakayat ti makisinublian kin ni Lester. Ngam kayat kung agpanunot tang agpadpada. Agkid daw tayo ti pamakawan ti Diyos. Kapoy ti dahi ti anaramidan ta. Nadagsan abasol ta aramidan ta, Gabriel. Pakawanan na. Ngam na saysaya at langan nupot dantan ti relasyon ta. Aklon na ngay ayatan ka.
ngam napatagmat kanyak ti anak ko. Diyak kayat amatataan ti biyag nagapulang kanyak. Ato yun ti orderyo, mga sir. Ada ka di kurang, sir? Awanan nating. Sige nga, Rod, sir. Amom Danilo. Mariribuk, anak. May papan ka na Ela. Pare Gabriel, gusto lang ti pangadang ni Ela. Awan to tinasaya ta pagbanagan ti relasyon nyo. Kaputag basbasol kayo kat nga raw. Ipagarup ko. No kabaalak nga ilaban ni Ela. Hanggang saan at kayam. Simukon na namin pinsan. Kasladyak maawat ti kastoy. Likli ka mo ni Ela, pare. Taday tati may parbang. Malaki din. Mangantan. Pare. Mangantan. Lipatan pa lang ni Ela. Si kamot gayam, Gabriel, anak. Ala, sumrag ka. Agyaman ak nanang. Apay analiday ka. Ada ka di parikot. Nanang. Nakiwin naswasan kanyak na Ela. Saan na kano akabaalan ti pan nakakunkonsensya na. Nasaya at nga ron no kasta. Nalawlawagan mo't laangan ti panunot na. Ay ayatak na Ela, nanang. Kasladyak maaklon ti pangadeng na. Agamiris kamutan, anak ko. No ti anak yo ti pampanunutam. Sige, itad mo ti rumbang asuporta kan kwa na. Gimkit de. Agpatinggal ako matitan ti may papan kada kayo kani Ela. Wan nanang. Sapay ko mga rod. Tamalipatak ti panagayat ko kan ni Ela. Katsapay la ko ma. Tatulungan nak ti Diyos. Tapno makalipatak. Kanito umatan, tapno ilintag mo ti bidot mo. Adaywa mo ni Ela, dayta ti kasayaatan. Manong Lester, nadamag mo ka din? Tiyan niya, Risa. Tipan nakiwin naswasan ni Ela ka ni Manong Gabriel. Wen, ading ko. Urekas kasano, maragsakan gapo iti dayta. At damot langan panawan na ang mga sikaso iti anak mi. Wen Manong, katsapay la kuma, tagtultuloyan ti panangisardeng da iti minamaag a relasyon da. No di mo liklikan ti basol, pagbabawyam to iti odi na. Papagayam, ditan ti nagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Arlene Gomez. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.